Ndikulandireni pano pa Sam Mavita YouTube channel. Titasowana kwa nthawi yaitali, lero ndabwera ndi nkhani ya oyimba uja amene dzina lake ndi Fredo Kisi, chifukwa chakuti iyeyo zikuoneka kuti ali active pa ground. Koma funso ndikumati izi zimupindulira. Langa dzina ndi Sam Mavita, tikhale limodzi. Pofika mwezi wa Machi mchaka cha 2025, pagulu la oyimba amene analengeza kuti akuzapikisana nawo pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo kumadera akwawo ndi Fredo Kisi panopa, amene akuoneka kuti ali active kwambiri pa ground. Oyimba amene analengeza kuziko kuti ayamba ndale ndipo 2025 azapikisana nawo pa mpando wa MP ndi monga Queen Sheba uja amene ndi otchuka ndi nyimbo ya chiwanda chovulavula, Skefa Chimoto komanso Kendo. Za Tigreen ndi Ane Matumbi sizikudziwika ngati ulendo uno apikisane nawo chifukwa mbuyomu anayeserapo koma zinawavuta. Anthu aku Blantyre, makamaka ku Blantyre Sochi Zingwangwa constituency, akuyang'ana mwachidwi kwambiri Fredo Kisi amene ndi Fredo Penjani Kaluwa. Anthu akudera limene ayimirire Fredo akumanena kuti iyeyo wakhala ali pa ground kuthandiza anthu kuchokera siku lomwe Fredo analuza MP ndipo Noel Lipipa anawina uja amene ankapikisana naye mu 2019. Anthuwa akumalankhula kuti Fredo sanasiye ntchito zake zabwino, mpaka na ena akumati zinafika level yoti MP winayo kumanjenjemera poona zitukuko zimene akumapanga munthu oti sali pa mpando wa MP kuderalo. Anthu okhala kudera limeneli akumayankhulanso kuti posatengera kuti Fredo sanawine mu 2019, koma ma scholarship a achinyamata akumapezeka ndithu okaphunzira ntchito zamanja ku ma technical ena kumeneko ku Blantyre, kwa achinyamata onse akumeneko ku Blantyre City South pansi pa Fredo Kisiyo. Ena akumati Fredo ndi munthu okhazikika, sali ngati enawa amene amangoziwika kuti akuyimirira MP mu nthawi ya mavoti zikangodusa zisankho basi osaonekanso. Uyu ndi ofikirika kuyambira kwa makolo komanso kwa achinyamata. Anthu ena akumatero ndithu kumupasa matako nyamatayo. Anthu ena akumafika poyankhula kuti zitukuko ndiye waziyamba kale, zongofunika ndi ndalama zaboma zimene zimayikidwa mu zitukukozo zimene anthu ena amalolera nkuthyolera m'matumba kuti ntchito zamanja ake zimene zikuchitika panopa zikumamuchitira umboni ndi kale zipitirire komanso zipite chisogolo. Koma funso ndikumati ngakhale anthu ena akudera la Blantyre Sochi Zingwangwa constituency akumamutamandira Fredo Penjani Kaluwa, iyeyu pa 16 September mchaka cha 2025 azawina. Koma pajatu anthu amatha kumuposisa munthu kumamupopa munthu ndi cholinga chokuti amudyere, koma pasi pa mtima akudziwa kuti alipo munthu wawo amene iwowo azamuvotere, chilipo chipani chawo chimene iwowo azachivotere. Nthawi zina zimakhala zomvetsa chisoni kuti anthu timatha kumaona kuti uyu akhonza kutithandiza pa nkhani ya chitukuko, koma nthawi zina timakhonza osamuvotera chifukwa chakuti mwina mwake akuyimirira chipani chimene sichikutisangalatsa m'maganizo. Maganizo anu ndi otani? Mukuganiza ngati Fredo Kisi azakhala ndi chance chozawina MP after kuchita withdraw mchaka chatha chija pamene ankafuna kuti apikisane nawo pa mpando wa president mu chipani cha UTM? Panopa mukuganiza ngati MP azawina? Ali ndi ma chances ozapikisana ndi Noel Lipipa amene ndi MP kale wa ku Blantyre City South. Mukuganiza ngati china chilichonse ndi zotheka? Langa dzina ndi Sam Mavita. Ngati mwayikonda video iyi, lolani tidziwe maganizo anu mu comment komanso muchite subscribe ngati simunatero. Kumbukirani kuchita like. Until the next video, I'm gonna do it. Ma video inali pa screen pa tikaonani komweko.